Saní gorólla mokam do forof ówa foribó hoiyé de fún zanir. Arkan óiye de ki endilla, Jamate Sanir ejazot no de kiyólla hoilé Jamate Ular ehtemam zaibo de hétolla. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان تمام، معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ente añár uggwá báiye ekkán sual loiyaré házir óiye, jazahullahu taala khaira. Tañí sualor kúlasa óiye de, mosjidor mazé Jamate Saniya, jamat ekbar fori félaiye imamor sáñte, jamat areggwá gorón, e nofsul mosjid yíanor mazé. E oktot yián córiyotor mazé jaiz né náki jaiz no? Añí onorar muúntun añár báiyor sualor juab loi házir óiyi, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab. E mosala yián buzíbar agottún báiye yar agottú uggwá sualor juab diya giyé, e sual íbar mazé tañíttu sual foida óiye de. Sualor juab diya giyé de tortib ziyán asé nomazor mazé yián wajib. Honikiyá asarot thaim goillé goi, jamat kaim ói giyé goi, íte zuhuror nomaz no foré. Toi zuhuror mazé zuhuror nomaz zette no foré, manúic íba asaror jamat zette kaim ói giyé goi, e musalli íba ki ehón asaror niyot goríbo náki zuhuror niyot goríbo? Kiyólla to zuhuror nomaz no foré ba. Toi mosala yiánor mazé, yáni, raji koul mote manúic íba zuhuror niyot goríbo, asaror nomaz foredde imamor fúañti. Kiyá? Fukahaye keram ókkole hoódde ki, niyotor mazé muktalef óile honó osubida nái, kintu ziín rukun asé, kiyam asé, sujud asé, feél asé, afaal mutamuti, amal. E iínor mazé ektelaf no óibolla hoiyé de, hádisor mazé. Hatta ki Imam Nowowi rahmatullah wa gairuhum, tanar rai hísafe, nomazor mazé afaal ziín asé, amal ziín asé, iínor mazé ektelaf no óibolla Rosul sallallahu alaihi wasallam mana goijjé de. Wa amma niyotor mazé muktalef ói faribo, en hoiyóre ze ekkán juab diya giyé. Te en tóile zuhur, asaror nomaz ziín, ya zuhuror nomaz diyo de, zuhuror nomazor niyot zodi goredde óile, asaror nomaz no foredde keén óibo? Yián to hoó giyé de, óit fare jamat areggwá óibo, íbar fúañti foribo, jamat no óile ekela foribo. Tóile báiye hoi sadde ki Jamate Sani jaiz asé náki? Jamat areggwá óile fúañti foribolla hoila de, e surotor mazé Jamate Saniya ziba asé íba jaiz, endilla hoi fán lagi óiye. Endilla Jamate Saniya ki jaiz náki mosjidor mazé? Yián buzíbolla sadde báiye. Toi kúlasa hotá óilde, Jamate Saniya ziba asé íba jaiz óibolla buliyóre hoekkán surot asé, ar ere surot inor mazé hoek surotor mazé mana, ar oinno surotor mazé jaiz. Hon hon surotor mazé mana, hon hon surotor mazé jaiz, e hotákan añárattú zana foribó. Jamate Saniya ya. Ere baze baze dehá za de, meheman aiccé otóba góror mazé gof guzari gorér, otóba manúic íba ham gorér. Nomazor thaim goillé, tar baade de asé jamat hotúnot óibo no óibo, tañí hoi faro. Toi hoódde ki thík asé, añár ham ekkán furai zagói ni. Jamat, yáni, íba fura gilé goi de bas areggwá foriyum deri. Jamate Saniya areggwá foriyum deri. En hoiyóre íbare ettefak musbok en hoó, ettefak musbok. Agebare ettefak goijjá, areggwá foriyum deri jamat en hoiyóre, endilla gorí honikiyá zodi ettefak goré de óile, e surotor mazé bilkul najaiz. Hotá kiyal goijjó né ze? Toi ek surot íbar mazé bere ettefak, be ettefak ulama jaiz no diye. Honikiyá ejazot no de surot íbar mazé. Ar ek surot óilde ki imam duwa. Buijjó né hotá? Uggwáye imam fori gilé goi, ar uggwáye imamoti goré. Yáni ekkán mosjidor mazé duwa imam raikké jamat duwa goríbolla buli hoiyóre. Yián bilkul najaiz. Kiyá? E surot inor mazé Mosjidor maze zaiyóre jamator sáte nomaz foronor ekkán beca beci hékmot óilde ki? Ettefak, ettehad. Ei surot inor maze tafrik, afosor maze musolman báiyaindor dormiyanor maze ettefak, ettehad ziyán coriyotor motlub, yián fot ói zaibogói. Ziyán ektelaf, afosor maze tafarruk ói zaibogói. Ziyán Kuran Corifor maze Allah subhanahu wa taala formar, "إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا." To ei ayat inor hélaf ói zaibogói. Kiyólla musolmanor, yani ausafor bútore musolman hodúnottún ettefak, ettehad on, yián óilde ki musolmanor ausafor bútore, sifotor bútore. Yián maze hólal fori zaibogói, e surot din uottú boyan gora giyé, en zodi ódde óile. Yani ettefak musbak, ar de asé imam duwa rakón, duwa jamatolla buli óre, ekkán mosjidot. In bilkul najaiz, e duni surotor maze. Be ettefak ulama. Jaiz surot óilde ki, uggwá manúic leftinot giyé, fecak fehana gorí, ar uzu kalam gorí, mosjidot zaite zaite jamat fot ói giyé. Iba jamat faibo de yiánor ibat ki accíl? Héros accíl. Iba jamator sáte foijjonto yiánor aca accíl, tamanna accíl, ragba accíl, cóuk accíl. Kintu manúic iba uzu kalam goríyore, fecak fehana gorí, zaite zaite jamat fura giyé goi. Ei manúic iballa buliyore jamat fura gile goi, ar uggwá jamat goron nan, yián jaiz. Kiyá? Hóde ar uggwá jamat goron iballa buli jaiz kiyá óil? Hóde inor hóde dolil asé né ze onottún? Naam, dolil lo. عن أبي بن كعب رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: صلاة الرجل مع الرجل أزكى من صلاته وحده، وصلاته مع الرجلين أزكى من صلاته مع الرجل، وما كان أكثر فهو أحب إلى الله. رواه أبو داود. 554 nombor hadis. والنسائي، 823 nombor. وهذا نص صريح بأن صلاة الرجل مع الرجل أفضل من صلاته وحده. Óde hadis corif iba Nasai corif ot, Abu Daud corif or maze yó hadis iba sahih. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam formadde ki, ekela nomaz foron aró duizon miliyore nomaz foron, endilla tinzon mili, sairzon mili, zeto jamator maze manúic beci ó, e nomaz inor afdol. Yani ezzone nomaz foron na, duizon miliyore nomaz foron, yián afdol beci. Endilla على هذا القياس. E hadis corifor uore istidlal goriyore, by chance hono uzoror harone zodi bái jamat ula lo no fade óile, imam rateb, tar bade íbaye endilla ezzon duizon zodi fisottún lahek, mosbuk, yani lahekin zodi táki giyé óile, ítara loiyore jamat goron hono kisimma haraj nai. Ar ek surot jaiz naki hoi faro né? Yá añára ere beca beci deha za, hatta ke Saudi Arob wagaira maze foijjonto mosjidor maze deha za de, masalan, imam sáb salam firai félaiye, jamat fura giyé goi. Mosjidor denda hottú ek kunot goriyore dui tin zone miliyore jamat uggwá goijje dóro. Amottá fisottú ar hoezzon aiyore ar ek kunor maze zaiyore jamat uggwá gorer. Yani ek oktor maze duwa jamat. In bilkul najaiz. Onorattún tuwa foribo, sair hono jamat tamat kaim óine mosjidor maze. Zehetu imam sáb salam firai félaiye. Sai abar tuñí edda hottú uggwá goilla jamat, odda hottú uggwá jamat goilla, yián bilkul najaiz. Jamate sani jaiz nai mani yián. Ar ekkán jawazor surot óilde, endilla rastar maze masalan, marketor maze mosjid ókkol gore maincé. Ere imam mukarrar nai. Rastattún manúic ókkol zaibar cót aite zaite, ite dui sair fañs zon miliyore jamat uggwá goijje, iba fura zonor bade fisottú ar hodún aiccé, ítara jamat uggwá goijje, ere imam nai ya. Mosjid in bainde dodda gori, endilla gori nomaz foribálla buli ore. Ei mosjid inor maze, marketot ar rastat, in hono halotor maze yani mana nai, endilla jaiz. Be ijma umma. Hatta ki Imam Abu Hanifa rahmatullah nazdik udda. Kiyólla ere imam rateb nai. Mosjid baindé de niyot yián. Buijjó né hotá? Jamat uggwá fura gile ar uggwá foribo, zetún foijjonto wokto baki táke. Tóile étolla buli ore añárattú murubbi ókkol, jamate sani jaiz nái de ze, kiyólla jaiz nái de, hon hon surot jaiz nái de, yián buza foribo. Ar jaiz de, hon hon surot ma jaiz de, yián buza foribo. Ar uggwá dolil lo. Sóhi hádis corifor maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallam كان جالسا ذات يوم مع أصحابه. Sáhaba keram loiyóre boiçá accíl Rosul sallallahu alaihi wasallam mosjidor maze. فدخل رجل بعد أن انتهت الصلاة. Nomaz hótom ónor baade uggwá manúic mosjidor maze goille. Toi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, sóhi hádis tará, انتبهوا يا إخوان، من يتصدق على هذا فيصلي معه. Honikkiya sodka goriya asé né manúic íbar fúañti nomaz foribálla? Itará to jamator sáte nomaz fori félaiye. Manúic fisóttu goille dibálla hono manúic nái jamat goríbálla. Rosul sallallahu alaihi wasallame nomaz fori félai de tarár bútottu hoódde, tuáñra honikka hono manúic íbare sodaka gorí faribá né, bálai gorí faribá né, íbar fúañti nomaz fori faribá né honikka? Ei yiánor maze yó endilla ekkán mosala foriskar ói neeli aiyé de, ze honikka foroz nomaz forer, manúic íba nofol nomazor niyot gorí faribá. Nofol nomaz. Tuñí to foroz fori félaiyo, íbar fise niyot goríba de nofol nomazor. Honikka sodaka gorí asé né, Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde. In hádis, ya ikhwan. Toi e hádis córif íbattún buzá zadde niyotor maze zodi muktalif ódde óile hono haraj nái. Kintu afal, amalor maze muktalif no ówa foribo. Imame tokbir hoile tuñí tokbir hoiba, imame rukut gile tuñí rukut zaiba. Buijjó né? Sojidat gile tuñí sojidat zaiba. Ei hádis córif zibá asé, íba amalor maze, niyotor maze no. Ei hádis córif íbattún buzá giyé. Lehaza jamate saniya foriskar goron jaiz asé de hotá buzá zar. Manúic íba mazur. Uzu kalam gorí aite aite jamat fot ói giyé de. Sahabi íba. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde íbar fúañti sodaka goró, honikka zaiyóre tuáñra íbar fúañti nomaz foró. Etolla jamator sáte nomaz foron, yar maze beca beci sowab de, e sowabolla buliyóre Rosul sallallahu alaihi wasallame ki goijjé de, amor goijjé de, ba sahabi ókkolore. Yáni honikkattú ham nai, boiça asé, íbar fúañti zaiyóre nomaz forillam de osubida ki asé? Nofol nomaz foijjé de eri. Uba foroz forer, hono osubida nai. Toi acá gorí eddur foijjonto hon hon surotor maze jaiz nai, hon hon surotor maze jaiz, yián foriskar óiye, delilor sáte, hádisor sáte, hádis Kuran, yáni nasse kot'i dara sabit óiye, hon hon